Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ! Эфирҙа «Йәнтөйәк яңылыҡтар» программаһы. Студияла Гөлдәр Хафизова. 71 кешенең ғүмерен алып киткән Германия күгендәге һәләкәткә 30 көн үтһә лә, был үлемесле ваҡиға матбуғат сараларында төп тема булып ҡала. Рәсәй журналистары был авиакатастрофа сәбәбен тикшереү барышын күҙәтеп бара. Ҡара йәшниктәге шифрҙар шуны иҫбатлай: Ту-154 һәм Боинг 757 самолеттары бәрелешкә тиклем бер нисә секунд ҡалғас, бер-беренә яҡынлашыуын күреп, бәрелеште булдырмаҫ өсөн маневрҙар яһап маташа. Ошо хаҡта РИА Новости хәбәрсеһенә хәбәр итә был фажиғаның сәбәбен рәсми тикшереүсе Германия ведомствоһы. Бәрелеш ихтималлылығын автоматик рәүештә хәбәр итеүсе махсус системалар, ике самолеттың да техник яҡтан төҙөк булыуы, бындай система ике самолетта ла бер үк моделдә булыуы асыҡлана. Бәрелешкә тиклем булған ерҙәге һәм күктәге һөйләшеүҙәр Рәсәй тикшереүселәре тарафынан тулыһынса һәм ентекләп асыҡланды, тип хәбәр итте уҙған аҙнала ИТАР ТАСС хәбәрсеһенә Дәүләт-ара авиация комитеты рәйесе урынбаҫары Рудольф Теймуразов. Хәҙер материалдар был һәләкәт сәбәптәрен тикшереүҙә ҡатнашыусы бөтә илдәрҙең дә белгестәренең күҙ алдында, ти Теймуразов. Дәүләт-ара авиация комитеты белгестәре Германия комиссияһы ҡушыуы буйынса ҡоролмала яҙылған бәрелешкә тиклем һауалағы экипаждың һәм диспетчерҙарҙың психоэмоциональ хәлен билдәләү өсөн дә тикшереүҙәр алып барасаҡ. Был тикшереүҙәрҙә ҡатнашырға Америка белгестәре лә теләк белдергән, һәм беҙ уларҙың теләктәрен, һорауҙарын ҙур ҡәнәғәтләнеү менән ҡабул итәсәкбеҙ, ти Рудольф Теймуразов. Киләһе аҙнала Баден-Вюртемберг еренең Юберлинген ҡаласығында халыҡ-ара йәштәр осрашыуы буласаҡ. Бында Европа илдәренән һәм шулай уҡ башҡа континенттарҙан 300-ләгән мәктәп уҡыусылары ҡатнашасаҡ. Халыҡ-ара конгресс эшендә Боден күле өҫтөндә күк йөҙөндә һәләк булған уҡыусыларҙың да дуҫтары, яҡындары ҡатнашасаҡ. Улар унда ошо аҙнаның шәмбеһендә юлланасаҡ. Бындай осрашыу идеяһының авторы һәләкәт еренә барған ата-әсәләрҙе ҡабул итеүҙә ҡатнашыусы тәржемәселәрҙең береһе була. Осрашыуҙың проектын бойомға ашырыу Башҡортостан йәштәр мәсьәләһе институты һәм Өфөлә эшләүсе ЮНЕСКО комитеты менән берлектә алып барыласаҡ. Ә хәҙер башҡа яңылыҡтар тураһында. Бөгөн Рәсәй региондарында Башҡортостандың 3 вәкиллеге эшләй. Улар Мәскәүҙә, Санкт-Петербургта һәм Силәбе өлкәһендә. Тормош күрһәтеүенсә, бындай эштәрҙе ойоштороу региондар араһында тура иҡтисади бәйләнеш булдырыу яҡтан бик әһәмиәтле, тип билдәләнде. Башҡортостан сәнәғәт, тышҡы бәйләнеш һәм сауҙа министрлығы хәбәр итеүенсә, Башҡортостан вәкиллектәре киләсәктә лә артасаҡ. Уларҙың һаны 30-ға 40-ҡа етәсәк. Яҡын арала Ханты-Мансийск автономия округында, Түбәнге Новгород һәм Екатеринбург ҡалаларында вәкиллек булдырыласаҡ. Ә хәҙер үҙебеҙҙең төбәк тураһында. Уҙған аҙнала, йәғни был июль айында, беҙҙең ҡалабыҙҙа иң мөһим ваҡиғаларҙың береһе булып Металлургтар көнөн билдәләү булды. Был турала беҙ саҡ ҡына һуңыраҡ һеҙгә һөйләрбеҙ. Башҡортостанда металлургтар байрамы менән тик республиканың Урал аръяғы зонаһында ҡотлайҙар һәм был байрамды тик был яҡта ғына билдәләп үтәләр. Сөнки нәҡ бында урынлашҡан металлургия һәм ер аҫты байлыҡтарын табыу һәм сеймал әҙерләүсе предприятиелар республиканың. Металлургтар көнөн таусылар ҙа үҙҙәренең байрамы тип иҫәпләй, сөнки улар металлға байыҡтырылған руданы бирәләр. Ә хәҙер ҡыҫҡаса бына ошо предприятиеларҙың нисек эшләүе тураһында. Үкенескә ҡаршы, Башҡортостандың Урал аръяғының төп сәнәғәте оҙаҡ йылдар инде ҡыйынлыҡтар кисерә. Бөгөн Белорет металлургия комбинатында Силәбе металлургтары менән берлектә үҙгәртеп ҡороу эштәре бара. Предприятие быйыл дөйөм алғанда тотороҡло һәм эффектлы эш башламаҡсы. Донъя баҙарында баҡырға хаҡ төшкәнлектән таусыларҙың хәлдәре ҡатмарлыраҡ. Әммә Бүребай тау байыҡтырыу комбинаты коллективының киләсәге яҡшы төҫмөрләнә. Сөнки бында руданан өҫтәмә рәүештә цинк та алып, предприятиеның финанс өлөшөн һиҙелерлек тулыландырыуға иреште. Учалы тау байыҡтырыу комбинаты ла эш темпын яҡшырта. Әҙ сығым талап иткән заманса ҡоролмалар индереп, бында иҡтисадты яҡшыртыуға һуңғы 2 йылда ҙур иғтибар бүленә. Унда урынлаштырылған ҡайһы бер механизмдар хатта Рәсәйҙә беренсе тапҡыр ҡулланыла. Бигерәк тә Сибай таусыларына әлегә ҡыйыныраҡҡа тура килә. Иң ауыр мәсьәлә яңы ятҡылыҡтарҙы үҙләштереү. Был проблема уҙған быуаттың 80-нсе йылдарынан уҡ башланғайны. Урал аръяғында тимер юлы төҙөү һәм Хәйбулла районындағы Баҡырға ятҡылыҡтарҙы үҙләштереп, Сибайҙа руда итеп эшкәртеү буйынса ул саҡтағы КПСС Үҙәк комитетының һәм хөкүмәттең ике ҡарарының сеймал базаны үҫтереүгә ваҡытына финанс бүлмәү арҡаһында тормошҡа ашырылмай ҡалды. Шулай ҙа был хәл итерлек мәсьәлә. Рәсәй һәм Башҡортостан әүҙем рәүештә инвесторҙар эҙләй, ә комбинат үҙе яңыраҡ Сибай янында асылған Ҡамаған ятҡылығын үҙләштереү менән мәшғүл. Алдан хәбәр итеүебеҙсә, уҙған аҙнала ҡалабыҙҙа иң мөһим ваҡиға Магнитогорск металлургия комбинатының 70 йыллығын билдәләү булды. Киләһе видеоматериал шул хаҡта. Магнитогорскиҙа металлургтар көнө ҡала көнө менән бергә үткәрелде. Был ике тантана һәм металлургия комбинатының 70 йыллығын билдәләү халыҡ өсөн дөйөм милли байрам кеүек булды. Сөнки 7 тиҫтә йыл элек башҡорт биләмәһендә нигеҙ һалынған илдә ҡеүәтле предприятиеларҙың береһе комбинатта һәм ҡалабыҙҙа урыҫ халҡынан тыш башҡорт, татар һәм башҡа милләт вәкилдәре предприятие, ҡала, өлкә файҙаһына эшләне һәм эшләй. Байрам бик тулы программа менән үтте. Ҡаланан аэропортҡа тиклем яңы юл асылды, аквапарк төҙөлдө, металлургия комбинатының цехтарында яңы объекттар ебәрелде. Магнитогорск металлургия комбинатының 70 йыллығына арналған төп тантана спорт һарайында үтте. Был кисте унда комбинаттың тәүге 5 йыллыҡ хеҙмәт батырҙары, ветерандар, легендар домна мейестәр янында хеҙмәт итеүсе бөгөнгө металлургтар йыйылғайны. Уларҙы ҡотларға Рәсәй президентының Урал федераль округындағы тулы хоҡуҡлы вәкиле Петр Латышев, вице-премьер Виктор Христенко, Силәбе өлкәһе губернаторы Петр Сумин, Башҡортостан президенты Мортаза Рәхимов һәм башҡа ҡунаҡтар килгәйне. Рәсми өлөштән һуң байрамға махсус саҡырылған билдәле йырсы Валерий Леонтьев 2 сәғәт дауамында үҙенең иҫке һәм яңы йырҙарынан торған концерт менән сығыш яһаны. Ә тантана бик һуң, магнит күген төрлө төҫтәге иҫәпһеҙ уттар менән нурландырған фейерверк менән тамамланды. Халыҡ әйткәнсә, крәҫтиәнгә берыңғайы өс эште – сабыу, һөрөү һәм сәсеү эштәрен башҡарыу мәле етте. Беҙҙең киләһе видеосюжет ауыл хужалығы темаһына. Быйыл Әбйәлил районы хужалыҡтары мал аҙығын әҙерләүгә алдағы йылдар менән сағыштырғанда аҙна 10 көнгә һуң төштө. Әммә шулай булыуға ҡарамаҫтан, июль айында яуым-төшөмдөң аҙ булыуы ауыл кешеләренә бесән әҙерләү мәлендә дәррәү генә эшләп алырға мөмкинлек бирҙе. Һауа торошоноң тотороҡло, бесәндең мул үҫеүе уларҙың күңел күтәренкелегенә лә булышлыҡ итте. Мәҫәлән, Урал совхозы бесән әҙерләү нормаһын 41%-ҡа арттырып үтәгән. Ә Шишмә хужалығында эш 100%-ҡа башҡарылған. Был хужалыҡтарҙа бесән сабыу артабан да дауам итәсәк. Ҡалғандар планды 50%-ҡа үтәһә, эштең яртыһына ла етмәгәндәр бар. Мәҫәлән, Амангилде, Завит Ильича һәм Шаймуратов исемендәге хужалыҡтарҙа әлегә мөмкинлектәрен тулыһынса файҙаланмайҙар. Уңайлы йылда бесәнде күберәк әҙерләп ҡалырға ине лә, барыһы ла теләгәнсә килеп сыҡмай, ти Әбйәлил ауыл хужалығы идаралығы етәксеһе Әҙһәм Хәсәнов. Сөнки бындай уңайлы бесәнгә мул йылдар 3-4 йылға бер була был төбәктә. Ҡыйынлыҡтарға берҙән хужалыҡтарҙа ойошҡанлыҡ етешмәһә, икенсенән яғыулыҡ майлау материалдарының булмауы эшкә кәртә булып ята. Әлегә һәр хужалыҡ үҙенсә юллай. Магнитогорск предприятиелары менән килешеү төҙөп хәлдән сыға килә. Шулай итеп, бөгөнгө көнгә район буйынса 85% бесән, 50% сенаж әҙерләнгән. Ә бер нисә көндән ужым арышын сабыуҙы башларға ниәтләй әбйәлилдәр. 28-29 августта Татарстандың баш ҡалаһы Ҡазанда 3-нсе Бөтә донъя татар конгрессы үтәсәк. Ә унан алда Өфөлә Башҡортостан татарҙарының йыйыны үтәсәк. Башҡортостан татарҙарының төп проблемаһы татар телен һаҡлау һәм үҫтереү тип иҫәпләй Башҡортостан татарҙары йыйының башҡарма комитеты рәйесе Эдуард Хәмитов. Әммә ләкин был өлкәлә Башҡортостан татарҙарының телен үҫтереү өлкәһендә республикала ғәйәт ҙур эштәр башҡарылған. Өфөлә 5 йыл элек үткән Башҡортостан татарҙарының беренсе йыйынынан һуң татар теле уҡытыусыларын әҙерләү күпкә яҡшырған. Башҡорт дәүләт педагогия университетында, Стәрлетамаҡ дәүләт, Бөрө педагогия институттарында татар теле бүлектәре асылған. Ә Башҡорт дәүләт университетында элек-электән татар теле уҡытыусыларын әҙерләйҙәр. Бынан тыш Бәләбәй, Стәрлетамаҡ, Нефтекама, Өфө, Туймазы һәм Кушнаренко педагогия училищеларында башланғыс мәктәптәр өсөн татар теле уҡытыусыларын әҙерләйҙәр. Ә Стәрлетамаҡта тағы ла татар мәктәпкәсә балалар учреждениеһы өсөн тәрбиәселәр әҙерләйҙәр. Башҡортостандың мәҙәниәт һәм милли сәйәсәт министры урынбаҫары Тамара Пушкарева әйтеүенсә, хәҙер республикала татар милләтле балаларҙың 58% мәктәптәрҙә туған телен өйрәнә. Ә был күрһәткес 1990-91 йылдарҙа бары тик 39% ҡына тәшкил иткән. Өфөнөң Сипайлова биҫтәһендә быйылғы яңы уҡыу йылынан баш ҡалала икенсе татар гимназияһы асыласаҡ. Бынан тыш республика етәкселеге республика һәм дөйөм Рәсәй күләмендәге ҙур сараларҙы ойоштороуға ла ярҙам итә татар халҡына. 1991 йылдан алып йыл һайын Нефтекама ҡалаһында «Дуҫлыҡ йыры» тигән башҡорт һәм татар йырҙарын башҡарыусыларының төбәк-ара фестивале үткәрелә. Науруҙ һылыуы республика бәйгеһе даими рәүештә үтеп тора. «Туған тел» тигән татар йырҙарын башҡарыусылар бәйгеһе лә ойошторола. Бынан тыш Ғабдулла Туҡай, Муса Йәлил, Фәтих Карим, Әкрәм Бейешев кеүек, Әкрәм Дауытов кеүек татар халҡының зыялыларының кисәләре һәм башҡа шундай мәҙәни саралар даими үткәрелеп тора. Шуға күрә бындай татар халҡының телен һәм мәҙәниәтен үҫтереү, уларҙы һаҡлау тигән проблема Башҡортостан Республикаһында тормайҙыр тип иҫәпләймен. Баш информ агентство хәбәр итеүенсә, Башҡортостан Республикаһы Президентының 2002 йылды сәләмәтлек йылы тип иғлан итеү тураһындағы указын бойомға ашырыу буйынса ағымдағы ярты йыллыҡта, тәүге ярты йыллыҡта ҙур профилактик ойоштороу эштәре башҡарылған. Халыҡҡа дауалау профилактик ярҙамы күрһәтеү, шулай уҡ медицина тикшереүҙәре һәм башҡа саралар үткәрелгән. Яңылыҡ программаһынан тыш эфирҙа үтәсәк «Аҡ тирмәлә» программаһында республиканың бер районында ошо тәңгәлдә нисек эш ойошторолған һуң, шул турала һүҙ буласаҡ. Шулай итеп, 2002 йылдың тәүге ярты йыллығы ла тамамланды. Ә бөгөн йәйҙең иң еләкле һәм һыу инеү, бесән сабыу осоро июль айының һуңғы көнө. Хәйер, бесән сабыуҙы август айында ла дауам итәләр инде. Августа ураҡтар ҡыҙа, ә һыуҙар һалҡыная тиҙәр халыҡта. Икенсе ярты йыллыҡта иҡтисад нисек булыр? Уныһын беҙ алдан күҙәтеп белә алмайбыҙ. Ә бына август көндәрендә нисек һауа торошо нисек булырын беҙ был айҙың көндәрен күҙәтеп белергә мөмкин. Киләһе сюжетта августтың тәүге 2 көнөндә көндәр һауа торошо нисек булыр, шул хаҡта халыҡтың һынамыштары, юрамыштары тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Рәхим итегеҙ. Халыҡ һынамыштары, юрамыштары буйынса август айының тәүге көнө көҙҙөң нисек килеренә ишара итә. Ҡайһы халыҡтың нимә юрауы мөһим түгел, сөнки уларҙың һынамыштары бер үк. Мәҫәлән, урыҫ халҡында 1 август Макрида тип атала. Көҙҙөң нисек килерен Макридаға ҡарап бел. Макрида еүеш икән, көҙҙә еүеш, Макрида ҡоро икән, көҙҙә ҡоро булыр тейелә. Әгәр Макридала ямғыр булһа, киләһе йыл арыш уңыр, тип юрай славян халҡы. 2 август. Был айҙың иң иҫтә ҡалырлыҡ һаны. Халыҡ һынамыштары, йәғни һауа торошон күҙәтеп барыусылар, үҙҙәренең күп йыллыҡ күҙәтеүҙәре нигеҙендә бындай күренештәрҙең йыш осрауын, юрамыштарҙың тап килеүен раҫлай. Славян халҡында 2 август Илья көнө тип атала. Уларса Илья йәшенле ямғырҙар эйәһе икән. Һәм ғәмәлдә был көндө йәшенле ҡойма ямғыр яумауы бик һирәк осраҡ тип билдәләнә. Әгәр Илья көнөндә ямғыр яуһа, арышты һуңғараҡ сәсеүгә ҡуша халыҡ һынамышы. Илья көнөндә төшкә тиклем йәй, ә төштән һуң көҙ ти халыҡ. Шуға күрә был көндән һуң һыу инергә рөхсәт ителмәй. Имеш, әгәр Илья көнөнән һуң һыуҙа йөҙөнһәң, йә батыуың ихтимал, йә сирләргә мөмкин. 2 августтан һуң әкренләп ағас япраҡтары һарғая башлай, ә йылғаларҙа һәм күлдәрҙә һыу һалҡыная. Йәнәһе был көндө йылға аша болан йөҙөп сығып, тояғы менән һыуҙы һыуыта. Ә ҡайһы ерҙәрҙә айыу табанын тейҙереп һыуҙы һыуыта тиҙәр. Нисек кенә булмаһын, был көндән һуң төн оҙоная, һыу һалҡыная. Юҡҡа ғынамы ни, был көндө ҡыш йәй менән алыша тимәйҙәр халыҡта. Әгәрсә август йәйҙең һуңғы айы булһа ла, йәйҙең йылы көндәре һәм төндәре августта ла дауам итһен, күберәк булһын тип теләйһе килә. Шундай матурлыҡ һәм йылылыҡ һеҙҙең һәр берегеҙҙең өйөндә, ғаиләһендә, йыл әйләнәһендә ғүмерегеҙ буйына һаҡланһын. Бына шундай изге теләктәр менән мин һеҙҙе «Аҡ тирмәлә» программаһын ҡарарға саҡырамын. Ә бөгөн эфирҙа мин һеҙҙең менән хушлашам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. 2002 йылды Башҡортостан Республикаһында сәләмәтлек йылы тип иғлан итеү арҡаһында дәүләт һәм урындағы үҙидаралыҡ властары органдары, предприятие, учреждение һәм ойошмаларҙың етәкселеге төп иғтибарҙы граждандарҙың физик, әхлаҡи һәм рухи һаулығын нығытыуға бүлергә тейеш. Был эштә иң мөһим урын наркоманияға, эскелеккә, тәмәке тартыуға ҡаршы көрәш, халыҡта иң тәү сиратта йәш быуында үҙенең һаулығына етди ҡараш тәрбиәләргә, уны һаҡлау һәм нығытыуҙы пропагандалауға бүлергә тейеш, тиелә Башҡортостан Республика Президентының дәүләт йыйылышына хатында. Башҡортостандың Министрҙар Кабинеты ҡарарына һәм Һаулыҡ һаҡлау министрлығы приказына ярашлы республика райондарында халыҡтың һаулығын тикшереү дауам итә. Сирлеләр Республика үҙәк клиник дауаханаһына һәм Башҡортостандың башҡа төп дауалау учреждениеларына ебәрелә. Башҡортостан Республика Һаулыҡ һаҡлау министрлығы биргән мәғлүмәт буйынса 1 июлгә даими ҡарауға тейешле 235 500 кешенең яртыһы тиерлек ағымдағы йылдың тәүге өлөшөндә ҡаралған. Ә айырым маҡсатҡа билдәләнгән ҡарауҙа 31 727 ауыл кешеһенең 17 меңдән ашыуы ҡаралған. Был һандар дөйөм республика буйынса. Ә уның айырым бер районында, мәҫәлән, Әбйәлилдә эш нисек ойошторолған? Но среди вот этих всех профилактических медосмотров в районе целевой медицинский осмотр населения на туберкулез легких проводится. В нашем районе в настоящее время работает передвижная флюорографическая установка из Белорецкого тубдиспансера. Был айырым маҡсатҡа билдәләнгән ҡарау Әбйәлил район үҙәк дауаханаһының баш врачы урынбаҫары Ғәлиә Билалова етәкселегендә һәм уның контроле аҫтында райондың бөтә ауылдарында ла үтте тиергә мөмкин. Һәм халыҡтың 70 процентынан ашыуы силсә ауырыуына үҙен тикшертә алды. Ә ҡалған 30 проценты улар Обязательный контингент у нас проходит. Это люди из группы риска, потом люди, работающие, ну, кто туда относится? Это учителя, медики, работники детского сада, работники торговли, животноводы, доярки, ну, кто работает, связано с пищей, это хлебзавод, Абзелил молоко, все они ежегодно обследуются на туберкулез. Обязательно. Обязательно идет обследование на туберкулез. Это больные, поступающие в стационар, и ухаживающие в стационаре за больным. При приеме к врачу в амбулаторной поликлинической службе обязательно пройти надо флюорографию. И прибывшие, работаем с паспортным столом, милиция, прибывшие все обследуются на туберкулез. Ауыл хужалыҡтарында эшләүселәрҙең һаулығын тикшереү март-апрель айҙарында ойошторолһа, ҡалған халыҡ менән йәй айҙарында эшләне медицина хеҙмәткәрҙәре. Һәм был медицина сараһында уларға ҡайһы бер ҡыйынлыҡтар менән дә осрашырға тура килә. Ул да булһа халыҡтың ғәмһеҙлеге, үҙ һаулығына битараф ҡарауы. Участка дауаханалары табиптары һүҙҙәренсә, улар күберәк пенсия йәшендәгеләр, эшһеҙ кешеләр, өйҙә ултырған ҡатындар. Флюорография ваҡытында халыҡтың әүҙемлеге бәләкәй ауылдарҙа бөтәһе лә үтәләр. Иң ауыр үткәне Ташбат ауылында, Күсем сельсоветында һәм Яҡтыкүлдә. Кешеләр өйҙәренә бер нисә ҡат бармайынса флюорографияға килмәйҙәр. Медсестралар, фельдшерҙар, врач өйҙәренә барып, саҡыртып алып китәбеҙ. Мы сталкиваемся с такими трудностями, что, во-первых, сезон, сейчас сенокос, много людей ходят за ягоды, фактически они с утра уходят, и до позднего вечера их нету дома. Ну, хочется отметить, что в основном хорошо проходят люди, которые работают, а люди, которые без работы, дома сидят, значит, пенсионеры, они не стараются, то есть находят причины, как, ну, не пройти. Некоторые Категорически отказываются, не хотят проходить, ссылаясь на то, что нету времени. Хотя хотелось бы, чтобы население заботилось о своем здоровье и ежегодно проходили флюорографию. Здесь уже, как говорится, флюорография приехала на место, никаких материальных затрат, физических затрат нет, тут просто стоит встать и пройти. Но хочется поблагодарить людей, которые все-таки проходят ежегодно и ведут своих пожилых стариков, чтобы заботиться о них, чтобы они тоже прошли, не ссылаясь на то, что им, как говорится, уже много лет. Ауыл халҡы вообще аңларға тейеш инде. Центрҙан йырағыраҡ булған һайын аларға тикшерелеү ҡыйыныраҡҡа төшә. Байым ауылынан, например, санитарный машина алып барырға может, если ауыр больной булһа. Ә ҡыр ауылдан бит тәүҙә Байымға барып етер кәрәк. Шуның өсөн булған мөмкинлектән файҙаланып ҡалһындар. Булған мөмкинлектән файҙаланып, ауылдар буйлап йөрөгән ваҡытта мөмкин тиклем күберәк кеше үтеп ҡалырға тейеш. Бигерәк тә оло йәштәге инәйҙәр, әбейҙәр. Улар бит мына, например, Асҡарға тикшерелеүгә килһәләр ҙә флюорография үткәрмәйенсә бер ерҙә лә принимать итмәйҙәр. Шуның өсөн ауыл өҫтөндә, өй өҫтөндә алар үтеп ҡалырға тейештәр. Беҙ инде 70 йәштән үткәнбеҙ, беҙ ауырымайбыҙ тип әйтеп ҡалырға ярамай. Сөнки туберкулез ауырыуы бит ул тәүҙә беленмәй башланырға может. Ул даже заразный формаһы булһа ла кеше белмәҫкә может тәүҙә. Ә мына шул заразный форма менән ауырған кеше ул бер кеше йылына 50 кешене белгертмәй генә ауырыу менән зарарлалған может. Эйе. Бергә йәшәгән балалар, ололар, уҡыусылар, алар бөтәһе лә контактта булып, еще икенсе кешеләрҙе заражать итергә могут. Шуның өсөн мына беҙҙең әйткәндәребеҙҙе тыңлап, беҙ бөтәһенә лә һаулыҡ теләп саҡырабыҙ флюорография үтергә, уны әүҙем генә үтһендәр ине. Һеҙҙең участка больницаһында үттеме? Беҙҙең Байым ауыл советында үтте. 5 көн эсендә 1127 кеше үтте. Но йыл һайын үткәрелеп торолған мына Асҡарға килеп үтәләр, Майнтта, Белореттә һәм ауылда үткән бөтә сумманы алғанда 71% халыҡ үткән. Әлбиттә, быйылға районда тотош халыҡты силсә ауырыуына тикшереү тамамланды. Шулай ҙа алда табиптарҙың әйтеп үткәнен һәр кем иҫәпкә алып, үҙенең генә түгел, яҡындарының да һаулығын өсөн киләсәктә яуаплыраҡ тойһон ине үҙен тип теләйһе килә. Приказа министра здравоохранения Республики Башкортостан номер 81 и на основании приказов Российской Федерации проводится всероссийская диспансеризация детского населения. Составлен план, имеется постановление главы администрации и проводим в 3 этапа. Первый этап – осмотр детей работниками, средними медработниками, второй этап – педиатрами и третий этап – узкими специалистами Центральной районной больницы. Охват детей медосмотром на сегодняшний день 51,2%. Дети от 0 до 6 лет по июль месяц осмотрены. Значит, половину, можно сказать, тоже. Осенью запланировано у нас детей осмотреть школьного возраста. Поэтому остальные 50% мы осмотрим в период осенью, в период осмотра, профосмотра школьников. Ғалия Ғәнидиновна әйтеүенсә, әгәр ҙә теге йәки был ауырыуҙың барлығы асыҡланһа, ул табиптың һығымтаһы менән ҙур ҡалаларға, Өфөгә йә Магнитогорскиға өҫтәлмә тикшереүгә ебәрелә. По окончании флюорографии все исследования троекратно будет рассматриваться, значит, в Белорецком тубдиспансере, затем в Республиканском тубдиспансере. И все подозрительные лица, выявленные на те или иные заболевания, будут охвачены обследованием соответствующих лечебных учреждениях района и республики. Чаще встречаются заболевания желудочно-кишечного тракта. Эти заболевания, начиная с заболеваний ротовой полости, зубов. И Пищевода, желудок, кишечник. Вот эти печень, желудочно-кишечный тракт. Но для улучшения, для лечения или проведения профилактической работы по этим разделам у нас в каждой сельской участковой больнице имеется стоматолог, где проводят санацию ротовой полости всех детей, осмотр всех школьников и последующую, ну, санацию проводят. Кроме гастропатологии выявляются заболевания печени, заболевания почек, заболевания легких, но все они обследуются в РКБ город Уфа и город детской республиканской, третьей детской больницы города Магнитогорска с последующим стационарным лечением и дальнейшая их реабилитация. Многие дети у нас и получают санаторно-курортное лечение. Был сирҙән тыш, Әбйәлил халҡында яман шеш ауырыуҙары ла йыш осрай. Район буйынса, мәҫәлән, үпкә яман шеш сире 22%, ә ашҡаҙан яман шеш сире 60% тәшкил итә. Бындай ҡатмарлы сирҙәрҙе тикшереүҙе Өфөнән килгән белгестәр башҡара. У нас месяц назад приезжали с республиканского онкологического диспансера. Врач-маммолог занимался женщинами. Затем приезжал врач-гастроэнтеролог с республиканской клинической больницы и врач-радиолог был. Но это по программе они приезжали. Вообще цель выполнения этой программы флюорографического обследования и вообще обследования населения района заключается в том, что на первом этапе силами лечебных учреждений, значит, мы выявляем какие-то те или иные заболевания у населения, чтобы в последующем проводить диагностические работы уже на более высоком уровне в республиканских учреждениях. Цель такова. Каждый житель должен беспокоиться о своем здоровье, обязательно своевременно обратиться за медицинской помощью, получить обследование, лечение. Һәм табиптар менән әңгәмәмдә районда тыуым һәм балаларҙың үлеме осраҡтары менән дә ҡыҙыҡһынмай үтмәҫкә булдым. Сөнки республика етәкселеге тарафынан был тәңгәлдә айырым иғтибар бүленә. Һәм ул иғтибар урындарҙа нисек сағыла һуң? Рождаемость в Абзелиловском районе в этом году у нас увеличилась на 1,3. Рождаемость увеличилась, потому что правительство и администрация района большое внимание уделяет беременным женщинам. Во-первых, бесплатный проезд был организован в прошлом году и 4 месяца в 2002 году. Бесплатный проезд беременным женщинам до центральной районной больницы в пределах района, где они могли получить консультацию, обследование и лечение. Выделяются бесплатные комплекты последние 2 года. Женщина Абзелиловского района получает бесплатный комплект для ребенка. Бесплатное питание 200 тысяч в год, ежеквартально по 50 тысяч. Детям до года выписываем бесплатное питание.